Cos'è? Lo farei verità. A. Er það rétt eða? Er þetta einkenni Enterprise hugbúnaðar? A. Já, þetta er Rétt. Það er rétt innbyggt stöðusystem. Já, þetta er ofan að tala um þetta. Og svo kemur C. Deployed some form of distribution strategy. Myndist ég á það? Nei. Það þarf nefnilega ekki að vera. En það er mjög líklegt. Operated by specialist. Já, það er eiginlega þannig. En sveitsilegastin setja svolítið inn í andlitið á fólkinu allt sem að þarf að gera, allar uppsetningar og svona þannig að það er svo dýrt að þurfa að tala við viðskiptavinn, sérstaklega þegar þeir eru 10 miljónir þá viltu helst hafa allt í andlitið á þeim, en þá þarf að reka það Sér er svarið við þessu því að það er hægt að búa til enterprise applikasjónir sem eru bara monolith, einn gámur allt keirandi á einni vél stór og feit vél og síðan önnum sem er database vel allt keirandi á sama dótinu þú getur búið til enterprise kerfi sem er þannig það er hins vegar ekki scalable ok, örstutánum förum í smá break þá ætla ég að þess að tala um þróun enterprise kerfa það er svona nokkur stig á þessu enn einn tímalínan 1960 og kringum það liti þá kefti menn sér IBM menn voru aldrei reknir fyrir að kaupa sér IBM, það var svona örugt, það var dýrt en það virkaði. Abstraktsjóninar, og ég tala svolítið abstraktsjónir, skil, einhvers svona flokkun í hugbúnaðunum, mjög lítið. Stýrikerfið, hugbúnaðun, allt í einum gröð. Síðan fara menn að brjóta það þessu, IBM, digital equipment, fullt af svona mínitölvum, en samt með svona heimskum skjá, svona grætt skjár sem voru skrifbólinu hjá fólki. Og bara terminal og svo database hann á bakvið síðan kemur hérna client-server modelið PC-vélinni komin, þá kemur clientin Intel dominerar DOS er aðal stýrikerfið og Apple stýrikerfið áður en að þeir fór yfir Unix og svo Unix og fyrir svona vísindaheimin og akademiina og svo Windows náttúrulega fyrir PC-fólki þannig að Windows átti síðan þegar það flýgur loksins átti síðan hennar vissinni Client server er mótalið, ég tala aðeins betur um það. Síðan kemur netið og það er allt í klessu. Internetið er allt inni komið, HTTP og webbrásirar og það tók svolítið tíma fyrir mér að fatta þetta mótil. Þá er það komið með webbrásira, web applications og database. Og síðan erum við komið með hérna svona hættir þetta ferfur þessi tækni hérna og þetta fer að verða svona minni ásta tæknina og fer að verða svona þjónustur og mjög svipa, en síðan, hvað er núna í gangi ef við hliðrum þessu hérna aðeins og setjum síðan hérna það sem er núna þá er það mobile stýrikerfin lang vinsæl stýrikerfi í dag er Android og síðan iOS HTML5 sem er mjög sterkt og þá eru komið með APIs og cloud og bylgjan í NoSQL talaði um það En rifjum þetta þessu, hérna, client server, þetta var eiginlega svona tveggjalega kerfið það sem varst með client og ímyndið ykkur banka, þessu með allan hugbúnaðan af einhverju Windows NTVL eða hvað nú er. Og þetta eru 200 starfsmenn eða 200 starfsmenn eða eitthvað leins. Og það þarf að koma einhver tölvukall til þess að setja upp vélina. Tölvukall eða kettling, ég vil ekki. Og... Síðan þegar það kemur nýja útgáfa, þá þarf hann að koma aftur. Og þetta eru 2000 desktopar. Hvernig ætlar að gera þetta? En þannig virka þetta. Þannig að klientinn var feitt Windows forrið með fullt af logic, gerði nánast allt og seifaði síðan dótinu í databasin sem er hann á serverðum. Serverin var þá bara talað í databasin. Þetta er svona client-server modelið, virkaði bara mjög vel í mörg ár og takkir því að klientinn er með presentation og domain logic. Þannig að í Windows forritinu, hann er líka með domain logic af því að serverin er bara til að geyma gögn, hann er svona database-lagi. Það er ýmsi gallar við þetta, útgáfstýringin er erfið, þú ert háður Windows. Ég held að þetta væri liðið, það var verið að installa einu kerfi hérna í HR. Sem að er þannig að ég, ef ég ætla að nota það, þá þarf ég að setja, installa Windows forriti. Og ég er náttúrulega, það getið því að þetta er ekki Windows á þessu.
Þannig að ég þarf að setja bootcamp og síðan að instala þessu forriti til þess að geta nota einhverja þjónustu. Hérna, við erum að tala 2015. Árið 2015 erum menn að gera þetta ennþá. Þið getur ímyndað ykkur að ég mun aldrei opna þetta forrit. Þannig að þetta er liðin tíð, dó hérna fyrir löngu síðan. En menn eru ennþá með svona klienta að vísu. Þannig að nota menn API og það er logik hinn með líka. Síðan koma þessi þrírlegjarar, þryggjarlegjarar módel og við munum svolítið tala þetta, þú ert með Presentation Domain Data Source, þetta eru svona það sem við ætlum að tala Presentation Layerin er þá þarna, er þá hjá klæntunum, hvort sem það native for it eða VF for it og svo ertu með Domain Layer, þá er Domain Login tekin burtu frá klæntunum, sem þetta viewið og domainið eða business login er aðskilin, það er að vísu mjög erfitt en við erum að tala þetta saman, svo kemur gagnalægi, svo kemur gagnalægi. Þannig að þrý leigir er svona klassiska, þú vilt ekki hafa of marga vegna þess að þá ertu komin bara með hraðavandamál og complexity vandamál en svona þrý það er, auðvitað geta verið fleiri í lög en þá eru þau oft svona gáttir, þunnar gáttir, API gáttir eða eitthvað svona. Síðan kom vefleigirinn og hann var svolítið skrítir, hann eiginlega svona sett allt í svona uppnáð en þess að þannig að hann varst allt í að koma með eitthvað veflá og þetta er eiginlega bara strengi, þannig að dóminir, þannig að webbrásurinn og einhver veflegir voru bara að senda strengi hann á milli. Þannig að tók menn svolítið tíma að finna mótilið þarna, fyrst byrjuði menn að þú búið til svona forrit sem að drittuð út HTML-inu, Perl var mjög vinsælt. Svo snerum menn þessu við og byggum til svona ASP síður, JSP síður, setti þá kóðan inn í síðuna í staðins að hafa síðun inn í kóðanum og svo náði menn að aðskilja þetta í Model View Controller sem að þið þekki vantalaðum. Við möttum að berja það svolítið í döðar. Síðan fórum enn í það að setja upp application server og það er mjög vinsalt. Vefþjóðn og application server, þá er application serverin það er gámur, þú deployar enn í hann. Fullt af slingum lausnum urðu til. Og síðan er svona það sem er komið aftur núna, það er þetta SOA. Þá varstu með SOAP. Það við notað það. Þið þekki SOAP. Þetta er hérna frekar frumstæði notkun á HTTP, skulum við segja. SOAP er þá bara einhvers konar protocol standard sem að keiri yfir HTTP. Ég ætla bara að segja strax, mér er illa við SOAP. Ef þú ert að vinna í Microsoft heiminum, þá eru þeir með rosalega góð tól til að vinna með SOAP og þeir eru lífitt ánægði með þetta. En hinir þorleitt. En þetta er ekki eins og ég myndi vilja gera hlutin í dag, en þetta er samt að reynda fullt af lausnum sem að vinna á SOAP. Mitt fyrirtæki hefur verið að nota SOAP fyrir þá sem að hafa beðið okkur en þetta endar allt í vef-sörfurnum og svo domain-leirinn og database-inn. En þetta er svona það sem við ætlum að skoða í dag, það sem við ætlum að líta á, það er að gera APIs, REST APIs, content management server þarna, svona setjum við kerfin okkur upp í Betware, þá erum við með content management server sem er bara JavaScript, fullt af JavaScript dóti og svo erum við bara REST APIs á vefþjónin og þetta átti að vera database. Þannig að svona hefur við sett þetta upp. Og bara svona til að klára þessa umræðu þá eru þetta svona klassískur þessi hérna til að skala þetta út í staðins að bæta við minni í vélina þegar fleiri notendur koma þá förum við og bætum bara við vélum og í sumum á lausnunum sem við erum að keyra þá erum við kannski með 8 vefþjóna, Apache vefþjóna og svo kannski nokkra application server á bakvið og svo bara bætum við eftir þörfum. Spurning. Já, fyrirgefið, ég býst að svona, hvað er REST API? Góð spurning. Maður verður oft svona, maður heldur allir viti allt saman, en hérna, REST API, þetta er aðferðafræði við það að kalla á vefþjónustu, bara get, HTTP get, og þetta er aðferðafræði, ég man ekki fyrir hvað það stendur, en við tökum hérna sér fyrirlestur bara þetta. Þetta er sérst bara hvernig á að nota get og post, aðferðafræði. Þannig að það verður bara heitt fyrirlestur þetta. Heyrðu, ok, og nú skulum bara taka break, þannig að það er hérna 5 minúta pása, endilega standið upp, svo höldum við áfram í að klára þessa glærur, svo fer ég að segja ykkur allt námskeið.